Ci ziahziah uh ci guai, lungdam huai mahmah hi. Lele tu nitak in ah Topa in ah India gam panin ah note tawh hih bangin ah hun zang khawm thei dingin ah thupha hong pia ahih manin i biak Topa tungah lungdam thu ko masa hang. Amen. A nihna ah Sia Mung in ah deihsakna tawh pulpit hong kop manin zong ama tungah ka lungdam. Zi bang nei leh zi a tate tungah zong lungdam a ko. Ci ka kisik leh amah bek na hi mawk in ah. Amah kei kuan ka zin tak ciangin ah ka zin tutnate ci-in ah pastor te zi pen India lam pan ah i singtang mikte khat tak puak ahi ve. Ama kiangah va hoih in ah, zan hiam zan lo hiam, amah na tangval ahi sia amah pia lo ning se. Zia neihte maw? Ahi le, kei bang hun zang khit sitset, hih teng tai pek kik leuleu in ah note tawh zong hun nuamtak zang thei lai dingin ah Topa'n cidamna hong pia ahih manin ah ka lungdam. I biak Topa min phat lai ing. No tawh hih bangin ah a Houston ah hun zang khawm dingin ka kilamen thei a, ahi zongin ah Topa geel lai le kuamah in ah susia thei lo, Topa geel lai le kuamah in ah bangci dia buaisak thei lo ahihna te khat in mu ing. Lungdam in ah kei kong gen nop thu ka pat ma in ah kei tangthu tawh kisai zong pawlkhat na theih ding uh ka deih om hi. Kei nidang in ah ka khualui pen Thalmual hi. Ka pianna ka pemsukna uh Pidawta. Kei na 89 a zi khen kum in ah India gam ka na lut a, no sang gamdang a na pai masa zaw ka hi ve. In ah kum 30 val bang hi ta in tu dong ciang Topa in ah India gam Dimapur lam phak ngei ua leh hong hawh leu cin tua lai-ah a ei mi tutung bang Delhi a pai ding hon khat, USA pan hong ciahte hon khat, ko zong zin na do kawi na bel uh maw. In tua dan a ei mite, tua lai-ah inn bul inn kim ahih manin ah, no bang na ciah nop ua leh Aizawl lam ciah nuam, table thu tuam khat tua lo. Hih lam ka lam a zui dingte peuhmah bangin contact leute no a dingin ah a hoih thei penin kivaihawmsak ding hi. A hangin bang hiam cih leh, tunung zong Idaho pan hong ciah pawlkhat inn panin ah mawtaw ding uh, a zin tun nading Murray ah a inn kong mai lian ah mawtaw tunsak in ah, amau zong a bangci dia lau sim ahih loh hang nuamsa pha lo veve teng tawh a hun lam in a tun man un ah, tua min ah tua a Topa hoihna a thakin a pulak hi hang. Kei kum 15 mi khut nuai ah na sem in, Berean ah ka master ka zawh khit tak ciangin Calvary Baptist Bible College a kici Mumbai ah sangsia sem. Tua khit takte Nagaland te Mission Center ah sangsia sem leuleu. Kum 15 khit ciangin tua kei Timothy Theological College and Seminary ci-in ah 2007 kum in ah ka na phuan uh a, tun kum 16 sung bang lut. Buaih pen 11 pei bek hi in, mi 140 pan 150 a sang zo ci ni. Sang zo, tuate a Kawlpi kim ah, Tedim ah, Malaysia, USA zong a tung mun khat hong ta hi. In ah Topa in ah hih bangin ah mun tuamtuam ah kithehthang hangin maban pia in sep theih nading in Pasian na kisem nuam mahmah hi mah ta se leh, a sum le pai kihel lo a Pasian nasep piang thei lo ahih manin, tutung zong ahi USA mah hi. it le ngai sanggamte kiangah ko i vai tenpiah ding a hong pai ka hi zaw a. Diakdiak in ah tu laitak kum 15 bang ka phak khit uh teh tua Asian Theological Association tawh accreditation ahi zong affiliation na nei nuam. Tua tawh kizui a laibu ngetna tampi tak om manin ah tua pulak ding a hong pai hi zaw ing. A hangin bang hiam cih leh India lam panin ah Kawlgam lam pana sangkahte sang hi Asia te i recognize sang ahih kei leh Kawlgam lamah association khawngah kisang lo, na kisemsak lo cih khawng kisai manin ah tua dan a, a hua lamah senpi nading, hih lamah senpi nadingin ah vaihawmna i nei in tua tawh kizui in ah, tua long zin hing den te zong siapan, kuan ka ngetsa hi in ah kei bang bel kei pai dan khat om in ah tenpia in ah, ka laibu kisapte zong nasemte mimal khat ciat hawm e. Amau hong deihsak leh tua sungah a kiat banga hong kamciam in amau hong gente bangbang a laibu a lei nadingte tungah amau le amau innkuan min kiat ngiat. In kei bang ka zop nawn lo hangin ah khangthakten zom to ding a ni khat mite, a Zomite a ding no zong a tua sangah pai kei ning hi, tua sangah ka meltheih tanaute kah ken ci ci ngam tuan lo ding hi uh te maw. Tulaitak no en bel YouTube ah kong teng lo manin cin a gamdang a sang nei Zomi kam lo kha ding hi, kei cih lo zong om lo mai thei. Ei na, ei lamang kithei mahmah ta. Nagaland ciang a zong tun Zomi online khawng a thugen gen tam simsim zong ko pawl sung pan a ko, Lai Siangtho sang pan hi ci tua gen nuam ing ei. Ai le lungdam ei, pawlpi siapa in ah hih bangin deihsakna hong piak mah bangin ah ka thugente hong zom to zetset ning ei. Tumtum no tawh kimuhna ah thakhat thu a ka gen ding thulu ka ngaihsut takteh khat veivei haksa hi maw. Nih vei thum vei hun a kingah in ah thu kigen hi leng a paizia khat zong thei ding a, ahi zongin khat vei kum bangzah hiam a khat vei zong pai kik, theng pai kik nawn lo thei cih i mawk ahih teh koi ci pat ding ka hiam cih zong haksa ka sakna khat om. Ahi zongin Lai Siangtho sang a sang, Lai Siangtho sang a sia kisem ahih manin Lai Siangtho sang a sang naupangte tungah ka thugen dan tua bulpui nong gen ning. Ahi zong tua pen pawlpi mite adingin zong thupi mahmah veve. Maw, thu-um mite adingin zong thupi mahmah veve. I theih huai hon khat om ahih manin hih lawpnate ahi zong, thuphate ahi zongin, a thu tuamtuam la tuamtuamte hi leh YouTube khawngah zong ngai leng, en leng a kithei mahmah. Zong en ding tampi om. Ahi zongin ah tuni a kong pulak lo bang hiam cih leh pawlpi sungah mi khat in amah le Topa kikoici zop ding a, tua kizopna hangin thuman thutak a man thei in, tua kizopna hangin Topa thupha sangin, tua kizop kicianna hangin nosuahnate zongin thathau kinilhthaknate koici in sang thei ding hiam cih. A hangin bang hiam cih leh i Lai Siangtho le Pasian thu pen i USA vai tawh zong i thutuak mahmah hi. Tun gentehna in ah USA ah, accredited ahi zongin a hoih kul a, a hoih kei leh a sia hi pah a, a siat leh la hoih lo hi pah. Tuate a hoih leh la sia lo, kumpi in let kha. Tuate a social mahmah zong, na social mahmah zong, amau na en uh, na thei lo zen uh. Hoih ci ei, hoih kei ci ei. Nang a hoih nong kiciamteh ei. Nang a sian kiciamteh ei. Tua ahih manin nang a dingin ah bangmah a kuan a i om kei ei. Nang a hoih kiciamteh ei. Van lei thei ci ei, inn lei thei ci ei. Thu nengneng la nengneng. Amah bangin ah i tapidaw nuntakna ngiat ah zong Topa in USA te nong ciapteh mah bangin i Topa Jesu in mimal khat ciat ei hong ciamteh bek tham loin a sawltakte sungah khat ahi Peter nuntakna etkak in ah tu nitak i kikum dingin ka deih hi. Maw, hoihtakin na ngai un. Hih pen Lai Siangtho sanga sangkah, Lai Siangtho sanga bang i cihte pen thuman ding, tuate mite a makaih ding ahih mah bangin, amah le Topa kikal a nuntak zia zong a man tel ding ahihna bang mu ding, ahihna bang thei ding. In mi makai, mi makai ahih khit tak cianga mite hawmthawh, mite etneu, mite simmawh, mite na zat a sak lohte pawl hi lo in ah, aw, makai dingin picing ei, sia dingin picing ei, aw, lutang dingin a picing ei, a cih theih ding uh cih deihna tawh sang naupangte pen thu kihilh den ahi. Maw, amau pen pawlpi mawkmawk, na piangthak uh hiam, na piangthak kei uh hiam cih ciang tawh kikhawl lo. Tuate na lawp uh hiam, na lawp kei uh hiam hi lo. Thupha amau a dinga zong bangci dia, zi le ta zong Lai Siangtho sanga kitam gen masa lo. Tuate thupha zong kitam gen masa lo. Ahi zonga cih citak ding, thuman ding, Topa dinga nungta ding. Maw, tua hi ding ama i first qualification. A masa pena kisam Pasian nasep nadinga. Tua pen ka ngaihsutsut teh Lai Siangtho sang naupangte a ding bek a zong na hi tuan lo in, pawlpi mi, Jesu a om mimal khat ciat a dinga a na thupi mahmah ahih lam a thakin phawk ka hi. Tua tawh kizui in hih bulphuh a gen ding ka hi maw. Ahih leh i Lai Siangtho i sim dingin a i deih in ah, Mate a lian 26. Mate a lian 26. Mate a lian 26 i et tak ciangin bang kimu thei hiam cih leh, Peter, Jesu nungzui. Peter pen Jesu in a na teel ngiat, Jesu i nungzui 12te laka khat. Nungzuite sungah zong a thahat mahmah le a vel, a phel mahmah khat ci ni. Tuate upna bang tawh kisai, hope tawh kisai, lametna ci ni, lametna bang tawh kisai, amah a gensak leng siam lo zen. Tuni-in lametna i cih tak ciangin a bang, Jesu Topa a um mi khempeuhte ni khat ni ciangin rapture pan maw, tua man si maw, vantung gam tung ding hi. Vantung nuntakna, vantung gam tawntung nuntakna pen ei lamet hi. Ei upna hi, ei lamet hi ci-in ah, tua ciang val kitam gen thei lo. Ahi zong Peter bang peuhmah lametna tawh kisai gensak leng siam lo zen, a thugente ngaih lo zen hi. In ahi zongin ah, zan khat thu le ni khat thu a thupiang, tua tawh kisai gen nuam hi hang. Hih Lai Siangtho sung en masa dih ni. Na en vo. 26, a lian 26, a neu 33 ah sim le hangin, Peter le Jesu a na kihona, tua panin ah pan tawh ngiatngiat ding hi hang maw. Hai le bang gen hiam cih leh Peter in a cih in ah, mite in hong simmawh in hong bawlsia phial mah taleh, ken nang kong simmawh kei ding hi, kong bawlsia kei ding hi, ci-in ah Jesu dawnna na nei ahi ve lai ah. Ahi zong Jesu pen na hai lo hi maw. Peter pen sawltak khat ahi hangin, Peter pen sawltak khat a na hih hangin Jesu pen na na hai lo in ah, a nuai-ah bang na ci lian hiam, ngen dih vo. 34na ah Jesu in dawng kik pah seisai ahi ve. Jesu in ama tungah a ci-in ah, ken a man takpi kong ci-in, tuzan ak Aklui a khuan ma-in nang kei thum vei nong nial ding hi, cih tawh na dawng kik ziau hi. Ahih leh tun a ban zom leng 35na bang kimu hiam cih leh, Peter in ama tungah, Jesu tungah cih kik in ah, ci leh, si ding a kisap leh zong, Topa, kei nang tawh si dingin ka kinial kei hi, ci-in a nungzuite in zong a gen hi. Si ding a kisap leh zong, Topa, ken bangmah nial lo hi, nang tawh si khawm ding hi ing. Ahi zong i et suksuk tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, 75na na en vo. 75na, Mate a lian 26, a neu 75na. Tua ciangin Peter in Jesu kammal phawk kik a, Jesu in, Peter aw, nang ak in, ak a khuan ma-in thum vei nong nial ding hi, cih a phawk hi. Tua panin Peter paikhia in nakpi takin kapin kitamzan hi. Tuni-in ah i nuntakna ka deih in bang hiam cih leh, Jesu nungzuite hi hang, thum mite hi hang, Lai Siangtho sangkahte hi hang, a kikhawmkhawmte hi hang, lasasate hi hang, Lai Siangtho tawite hi hang, Jesu nungzuite hi hang. Tua ahih manin ah Peter tawh kiatkang dingin a deih ka hih manin, tua Topa na huh theih nading thungetna nei masa ni. Topa lungdam ung ei, nangma thupha hehpihna hangin. Tuni nangma thupha hehpihna tawh hih Zomi Emmanuel Church ah biakpiakna nei khawm bek tham loin hih laitak a om ahi pawlpi mite, nangma kammal Peter i nuntakna etteh in a kikum ding ka hih man, Pa Pasian, nangmah in ko le ko kitheihsiamna, kitelsiamna, kiphawksiamna teng buan inla, hih kammal hangin a Topa Pasian, nangmah tawh kinai zawkna kal khat hong suah theih nading le tuni ka kikhopna limlim un nangma thupha hong suah theih nadingin nangma khut sungah Jesu min suang kong pia, kote biak Pa Pasian aw. Amen. Ahih leh tuni in ah Kawlgam, Vaigam, a leitung buppi etsak ciangin mipite i lunggulh le mipite i deih pen in bang hiam cih leh, Topa tawh i thaksuah theih nading, Topa sungah a thak a thathau kinulh theih nading, kinuh theih nading, thupha a cial a cial a san theih nading, hauh nading, cidam nading, nop nading a ut lo kuamah om lo. I gen tek hi, kideih hi. Nget ding mah hi. Ahi zongin ah tuate mai-in ah i theih ding pawlkhat a om kha ding hiam cih tua i ngaihsut dingin deih hi. Bang hang hiam cih leh, nosuahna a kisam dente hi hang. Bang hang, khatvei Lai Siangtho sim tawh kal khat kimang lo hi. Nisimin ah i nuntaknate i zatsiam theih nading, tu hih laitak munah USA bangah bang om hiam cih leh, no pen mundangte sangin na ta zaw mahmah. A hangin bang hiam cih leh, nisim nuntak zia, nisim nizat zia siam mahmah na hi ve. Maw, zingsang tho, sep ding teng thei khin, maban teng bye bye kici lo hang, no thu thu a tang litlit, tang litlit in na maban teng uh sem mang lo. Ahi a, a ning, hun hong tung ta, nai hong tung ta, ciah kik litlit in inn tung lel. Zingte kuan kik lel, lupun a lup tua dan a na nizat teng pongman mahmah dai maw. Na ni na zat uh, na nizat teng pongman tak ciangin no zong a pongman hi ta. Neih le lam zong pongman ta, sum le pai vai zong pongman ta. In, ni zang siam mahmah na hih ciang uh a, na leitung nuntakna uh a kisap sum le pai khempeuh Topa in a ni ni ang sik. Ahi zongin, Si le sa adingin ni zat siam mahmah hi napi in i kha adingin i nite i zang siam hiam? Aw, khat veivei vanleng bang hi leh a kha a hi ci len dingin mu kai ve. I leitung zatte le ung lo zawzen in ah, i kha ni zatnate pen zang lo mahmah i ciangah vanlam nga ve ba kei maw, i ci khawngah lengleng hi leh kilawm mai ve. Ka cih dan ka lu hiam? Tua ahih manin ah 50 50, kha thu adingin ah i ni zatnate 50, i leitung ci le sa adingin i ni zatnate 50 50 50 mah ci-in 50-50 balance thei leng bangzah takin ah i nuntakna tua sang khangto zaw ding. Amen. Amen. Topa in hong lamto lua, hong lamto nuam lua hi ve. Topa in hong khaisang nuam lua hi ve. Ahi zongin i khaisan theih lohna pen tuni in ah khat vei i phawk ding na deih hi hang. Hun zatna panin ah bangci ding a, a khamitna om, hun zatna panin ah Topa tawh kinaina om, hun zatna panin ah ci le sa le lam kibehlap, hun zatna panin sum le pai om. Leitung ci le sa zong nuam, kha lamah zong nopsak theih nadingin i nisim nuntakna i zat siam ding kisam mahmah hi. Maw, tua nisim nuntakna i zat siam mateng i san le sang ding, i niam le niam ding cih tua kingai phot ahi ve. Ahih leh hih lai lakah Peter i nuntakna i et tak ciangin bang tawh Jesu kam na na pau hiam cih leh, kum 3 le lang Jesu a zui ngehngeh, Jesu tawh an ne khawm, tui dawn khawm, a muanhuai mahmah Peter Jesu nungzui pa in zan khat thu in ah bang thu tuak hiam? Bang thu tuak hiam i cih tak ciang hih laitak mun ah Peter in a dawn kik in ah, mite in nang hong simmawh phial ahi zongin, hong upsetsak ahi zongin, hong mudah phial ahi zongin, hong simmawh ahi zongin, ken nang kong simmawh kei ding hi, ci-in ah Jesu singlamteh tungah kikhai ding lunghimawh takah a na om laitak, thudang gen ding nei lo hiam, thei lo, tua tawh na na dawng hi. Tua kammal Peter in a na zatna pen, Peter pen bangci dia, kisaktheihna kammal khat a na zang na hi hi. Tua man tuni taka ka gen nop in, Peter i nungtolhna a cial a cialte, Peter i nungtolhna step, the steps of Peter's backslide. Maw, Peter bang koici dan nungtolh in, bang hang, 33na ah, mite in nang simmawh gensia zongin ken kong gensia, kong simmawh kei ding hi ci napi in, a lian a kibang a tang 75na ah Peter in bang na ci, Jesu i gen, a kuan mai na thum vei nong nial, kei nong nial ding hi a ci phawk in, kap in, pusuak in, nakpi takin ah a lungsang, a lungtang tamzan hi. Tua tawh kisai i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, aw, Peter pen nungtolh simsim a Jesu a na na zui ahi gige ve maw, cih khat kimu thei. Tua tawh kizui mah in ah tuni in ah kisialhna kammal, kiphatsakna kammal cih pen pau leng nuam sese ve, nuam na sina maw. Nupa kawmkal kha, lawm le gual kawmkal kha, naseppihte khawng tua hi zongin ah, kum kum nang kidong kei ci ziau, kampau khawng, ai, nang kibang kisai a cihte pawl maw, kipau ziau. Ahi zong ngaihsun taktak leng, i paupihte simmawhna maw, ei kisaktheihna maw, a zang hi ve. Tua dan pen Peter na na zang in ah, Jesu na na hopih dikdek mah ta leh aman ahi nilnel khat a Jesu na na dawng se maw. Tua hi ciangin Peter i nungtolhna step masa penpen in kisialhna le kiphatsakna a lungsim sung ve. A nuntakna hong lut e, khuak sungah hong lut e. Sanggamte, tuni in ah i biakpiakna ah gentehna, Pasian nasem Lai Siangtho sang khat mimal khat ciat a kiniamkhiat mateng uh, Topa lungsim a neih mateng uh, Topa lungsim a nuntakna uh a neih mateng uh, mi makai suak thei lo. Maw, kisaktheihna, kiliatsakna, kisialhnopna, kei hi ing, kei, kei, kei cihte pawl le hempau ahi zongin pau napi in kha mahmah vilvel se cihte pawl kizang mun mahmah in ahi zong tuni in ah ka deih in bang hiam cih leh, Lai Siangtho sang naupangte ahi zong, thu-um mite ahi zong, pawlpi mite ahi zongin i pawlpi sungah kisialhna kammal ahi zong, kisaktheihna kammal ahi zong, kiphatsakna kammal ahi zongin ah i zat loh ding tua thupi sa ing. Amen. A zang kha na om vua leh kei hong kawk se maw na ci kei un. Kizang hi, kizang khial kha hi. Phawk simsim a kizang maw, phawk pha lo a kizang maw cih zong hi lai hi. Ahi zongin tua pen Jesu, Peter i a nungtolhna step masa penpen in kiciam hi Lai Siangtho ah. Maw, tua tawh kisai zong zom to lai ni. Tua ahih manin tuni in ah, aw, kei thu-um mi khat, kei, aw, pasal khat, kei nupi khat, kei tate khat, aw, kei nu le pa nei, aw, kei pi le pua nei, kei a dingin bangmah kisialh theih nading bangmah om kei. Jesu hoihna bek hi ka nuntakna. Amen. Ka innsung uah ka nasepna uh, pawlpi sungah kisialh theih nading, kiliatsak nading u le nau sungah khat bek om kei. Jesu bek hi ka, Jesu hang bek a ka nungta hi. Topa na khempeuh ah nang bek hi teh, a ci tenten thei dingin ah Topa in thupha pia hen. Amen. Tua tawh i mai khatvei i kongte hong ding hi hang. A nihna bang mu i hi hiam cih leh, tua sung mah en suk ni, tua i gen pen 33na hi in, tun 40na sim ni. 40na i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, tua ciangin amah in a nungzuite kiangah, note in nai khat beek ngak loin, nai khat beek thu ngen loin om na hi uh hiam? Nai khat beek thu ngenin hong ngak lo na hi uh hiam? A nihna, Peter in hih laitak hunah Jesu kum thum le a lang a na zuih khit takteh thunget ding na na phawk lo kha mai ei ve. Maw, Jesu tawh kum thum le lang hun a zat khit zih i ziah khit takteh, Jesu in hih lai na mun la thu na ngen uh a cih pen, a thu na mang se lo, thu na ngen se lo in ah na lunghil hial. Gentehna in ah Jesu nungzui kum thum le a lang bang hi ta. Jesu cih bangbang zui mahmah le kilawm ahi ve maw? Jesu nai khat a cih le zong a tun dong puk in ah thu ngen le kilawm ahi ve. Ahi zongin a report piakna bang ci Jesu in, no, thu ngen lo a, nai khat bang beek thu ngen lo a, no na lunglian maw? I ding ahi ve. Ei Lai Siangtho bang le sanggamte, tuni in ah thunget lo a lupna pen Peter i a nungtolh nihna nambat nihna hi. Tu in ah pawlpi sungah Nipi ni ciangin ah lawp seisai in kiom hi. Ahi zong inn taktak bangah ni khat Monday pan Ninga ni ciang bang bel thunget thadah kitam mahmah hi. No thunget thadah pawl ah na kihel uh hiam aw? Na kihel uh a le bel thuman gen hi nu cin ah. Kihel keng na cih le bel zuau gen hi ni ci. Hai le, thunget pen haksa lo a bat hangin haksa hi. Maw, Jesu in a Peter kiangah nai 20 le nai 4 sungah nai khat beek bang dingah thu na ngen lo a na om liang, a dang nai 20 le nai 3 teng nang zang lel ve. Ahi zong nai khat beek kei hong pia ve. I tapidaw nuntakna tua i zang thei diam? Tua i zat theih kei leh Peter banga a nungtolh step nihna ah a lut hi ta hi ve. Maw, sanggamte, tuni in ah khat veivei ei le ei kitelsiam lo hi hang. Lai Siangtho sang naupangte makai ding a thu kigente mah banga no zong kha lamah makai ding, na tate tung ua makaihna nei ding maw, na tute tung ua makaihna nei ding, lawm le gual tungah makaihna nei ding, tua bulphuh in ah i hong gen ding. Khat veivei en i kisiak lai kam i pau a, bangci dia kam i pau phangphang khawng pen khat veivei kisiakna nei ahi zonga nungtolhna i nambat khat step hi. Kei a nungtolh a kampau pau pa ka hi ve maw ci kawk in. A nihna bang kimu hiam cih leh, aw, mite thungen pai, kei pai keng ei. Aw, mite thungen nuam, thunget nuamsa ei, ken nuamsa keng ei. Aw, kihel keng ei. Aw, thu tuamtuam la tuamtuam pau la bin nei ing ei. A nungtolh hi gige na hi ve sanggam. Aw, na nungtolhna step nih hi ta hi. Peter, Jesu nung, Jesu i teel 12 lakah khat, kum 3 le a lang a na zuih khit dikdek banah Jesu mai-ah a na nungtolh na hi. Nang le kei Pasian mai-ah i hangsan ngam dia? Koici bangin ah kei no suah thei lo kei. Kei koici bangin ah sathau nilhna ken ngah thei lo kei. Koici bangin ka innkuan sung uah khat veivei hih Peter bangin ah khasiatna, kahna, ka social sia ahi zongin USA te in a hoih loin hong ciamteh. Aw, khasiatna, lunglenna, khuangaihna, lungsim kitapkhapnate koici bangin hong piang? Ka nungtolhna khatna, nihna, thumna a om takteh tuate nong zui ahi ka sa. Maw, tuni-a kong gen ding thu pen deihtakin na ngai le uh cin, khangtawn a ciapteh ding a ka deih thu khat ahi. Peter in Jesu kum 3 le a lang deihtakin a na zui in, zan khat thu a Jesu taisan ciang ahi. Jesu na nial ahi. Tapidaw nuntakna khat veivei hi kisa mahmah ding hiam, biakinn sung maw, ahi zongin ah nidang tengah i nuntakna koici bang ahi hiam? Tua hangin ah kinosuah thei lo. Tua hangin ah thupha taktak kisang thei lo. Tua hangin ah, bangci dia kha lam sathau nilhna a thakin ah muhthakna le nosuahna kinei thei lo hi. Tua ahih manin note deihsakna tawh hih ka ngim kong gennate ah Topa na telsiam dingin ah khatvei a thakin ah thupha pia hen. A thu thumna en dih ni, bang kimu hiam cih leh 44na bang kimu? Jesu in, Peter in a ci in ah, lungsim in ze-etna nang nuam mahmah napi in, pumpi in ze-etna nang zo lo hi, ci. Ahih leh hih laitak mun a ze-etna i cih tak ciangin i lungsim pen tei hi, sanggamte. Lungsim pen tai mahmah ci dei lam pau le maw, hih lamah lungsim tai mahmah hi. Thei mahmah le liang ei le ei zong kithei hi hang. I thanemna zong kithei hang. Mite thanemna zong kithei hang. A buaibuai penpen ahih leh ei le ei kilamto thei lo, ei le ei kibawl thei lo, i lawmte zong bawl thei lo, i lawmte zong lam thei lo hi hang. Tua pen i haksatna hi. Tua ahih manin ah ei le ei bangci dia i kitheih theih nading hih laitak mun ah Peter in ah lungsim pen lawp mahmah ei. Ahi zong si le sa in nang zo mahmah kei. Khat veivei tawlsimte zong maw, bangci dia, tam luai lo hangin ah hai khat hai nih a zang thei kiaukiau zong om ding hi. Lungsim in theih sitset hi pen ko a ding a hoih lo, inn a ding a, tate a ding a hoih lo, a hoih lo, tate muhna zong kine ngam lo, zite muhna zong kine ngam lo. Tua mah bangin zite a dingin zong, tate a dingin zong, oh, nu le pa mai hi a gen ngam kei ni, nu le pa mai hi ta ngam kei ni, nu le pa hi pulak ngam kei ni cihte zongin si i lungsim in thei maw, ahi zong i pumpi nial zo lo. Tua dan in mun ah i om hun, i om nite pen khat vei a thakin ah phawk ding hi hang. Tua hi na, okay, Topa mai ah a na nungtolh khat ka hi ve maw? Ka nungtolhna step a thumna hi ta hi tun. Peter in tua na tuak lian. Peter zong maw step khatna, nungtolhna khatna, nungtolhna nihna, nungtolhna thumna, nungtolhna lina ci na nei suk deuhdeuh ahi. A tawptawp ah amah le amah khasia lungsim kitamkham in kap hi. A mawhna kiphawk hi. Khat veivei tua dan in ah i nuntakna ei le ei kiphawk lo hangin bangci hong thei hi, Jesu in hong na ciamteh gige. Na social uh hi USA ten a na theih dildel mah banga Jesu in i tapidaw nuntakna hong thei. Tua ahih manin leitung nuntakna le i kha nuntakna pen kikimsak ding, kalsuan ding. Ni khat in ah nai 24 om, nai khat Topa ding a tawm pen zat sawm ding. Ei innkuan a ding le sum le pai zon nadingin nai 23 zat ding. Amen. Tua lam i kalsuan kei leh i nosawh thei lo hi. Topa lam ah kithahat thei lo hi pen. Pawlpi ahih leh pawlpi hi, tu in sangin ah, ua Lakewood Church ah va pai hi uh. A mipite leng lawhhuai mahmah hi. Ahi zong Jesu in a mipite ai nei zenzen lo hi. Lungsim mimal khat ciat bek ahi. Maw, tuni in ah mi tawm hangin ah, no pawlpi Jesu in tua ci uh ciang ci lo. Nang le kei i lungsim hong record na, ka social ka hihna, ka credit, Topa'n hong thei nuam, hong thei, hong ciamteh na hi ding zen ahi. Khat veivei san hak ding hi. A hangin bang hiam? Pawlpi mite tungah thugen dingin khat veivei na hak thei. Ahi zong Pasian nasem ding le Lai Siangtho sa naupangte a dingin bel a thupi mah hi dan a, mimal Topa tawh kizopna picinna in ah makai mi picing suaksak ding cih maw? Ahih leh amah le amah zong kitheisiam ding cihna. Tua banah en leuleu ni, bang kimu hiam cih leh, 41na ah, okay, 51na ah, 51na i gen nop in bang hiam cih leh, Jesu nungzuite khat in siampi lian pa i nungzui, siampi lian nungzuite khat i bil na na satkhia hi, ci. Peter in ah Jesu kum thum le lang bang hong zuih khit takteh, en kha mi mahmah ding i sak leh, siampi lian, siampi nasempa i a nasemte khat i bil temta tawh na sat tan ding ci. Sanggamte, tuni in ah i tapidaw nuntaknate khat veivei bangci dia ei le ei kikhamuangsak lo. Deihtak a kisitcian ding hi a, khauhtak le liantak a a kimawh thei Pasian mai-ah, a thupitak a Pasian mai-ah a kisia thei na hi ding zen ahi maw? Hih lai munah Peter i nuntakna bang en ding ci leh, aw, kha mi mahmah le kilawm a, bangbangin, bangbang ahi zongin, aw, tua siampite thugen khawng pen Jesu tawh na lemtuah dingin, Jesu nung na zui dingin, bangci dia Jesu na hehnem kei le kilawm napi-in, amah mah bangci dia a khutkhial pen a na na om sawltakte sungah. Sanggamte, tuni in khat veivei pawlpi sungah pawl kikhawm a i tut hang, kei bang gentehna in a nung kia simsim a thugen pa zong hi thei kai. Maw, no zong a nung kia simsim a, a nung tolh simsim a thungaite zong hi thei kai. In Pasian mai-ah khatvei kisiansuah nading le Pasian mai-ah ei le ei kitel mahmah ding khatvei thupi sa ve. A hangin bang hiam cih leh tuma kum 10 lai a Malaysia lam pan, India lam pan kipai ngeingai, kilawm ngeingai, lungdam kohna le hauh nading, let nading, nop nading, inn le lo nasep nading kingen ziahziah, kingen ziahziah, kingen ziahziah in, ahi zongin khatvei bek nung hek, kinung hek dih ni in ah, khat le khat a khatvei bek ei le ei kisian dih ni, ei le ei kientel dih ni. I dinmun a man hiam? I dinna man hiam? I upna man hiam? I tatna man hiam? Maw, tun tembaw tawh khualzinte a hunhun a amau a tunna uh bang hang, tuipi tung, tuipi mai ahih manin tua tengah exit om ei, tua tengah 69 ei cihte pawl om lo ai ciang maw? Temple tawh khualzin a pai nading uh koi lam tung koi lam manawh cih thei lo. Ahi zongah khat veivei amau le amau ki-en cianin koi lai tung i hiam, koi lai manawh i hiam, koi lai masuan i hiam cih a theih kei uh a lamkhial ding hi. Tua mah bangin tapidaw nuntakna zong khat veivei, aw, ka pilgrim progress i ci maw, Christian tawntung nuntakna khualzinna khat veivei ei le ei kisit cian ding. Ka khualzinna koi bang, ei innkuan koi bang ciang a om, aw, kei koi ci bang, kei innteekpa, kei innteeknu tate, ka dinmun koi ci ciang ciang khat veivei i ki-et ciat ding, tua thupi sa. Tua danin ki-en cian le, aw, ei le ei zong Topa lamah i thahat zia dan ding, i kalsuan zia dan dingte kimu thei ding. Tuate tate makaih picing zong i thei ding. Mite mai-ah makai picing zong i thei ding. Ahi le hih lai-ah Peter i nuntakna i et tak ciangin ah a li veina maw, a li veina taktak ciangin a khut hong khial ta hi. Mi siampi, siampi lianpa nasempa i bil pen teng tawh sat tan, hong sat khia ta ngial ahi. Sanggamte, tuni-in ah hih Jesu nungzuihnate khat vei ding hi hang. Jesu tawh tonkhawm khawm mah a kinei ahi zongin a sim tham a, kei a na nungtolh mahmah khat zong hi thei, no zong hi thei. Tua ahih manin a thak a i kiphawk ding i kideihsak a maw. Ahi le thu tam gen nawn kei ni in ah, thu khat maw thu nih gen lai ning in, tua panin ah i hunte a mansak hi ni. 58 na in vo. 85na ah, 58na ah bang kimu hiam cih leh, tua ciangin Peter in siampi liante kiang pan, siampi lian, siampi nasemte kiang pan omin Jesu a gal zui hi. Follow afar off. Jesu pen nai mahmah, kineh mahmah a zuih ding hi napi in, a ngana a maw Jesu pen hong za, hong gal zuih ta hi. Jesu tua lai-ah om ei, kei lai-ah om ing ei. Jesu kiang neh ngam nawn lo. Jesu kiang pai ngam nawn lo, bang hang, a nungtolhna step ngana hi ta. A khatna bang kisaktheihna kammal hong zang. A nihna thunget sang, Topa tawh ni khat hun zat sang, nai khat hun zat sang cih teng zang siam lo. Maw, tua ci le lungsim in a utte hangin a ci le sa in nial zo lo cih ze-etna hong puk. Tua banah bang hong piak lai? A ci le sa deihna hong kem zo lo. Siampi lian nasempa i bil temta tawh sa hiam? Tu-in bang hong om hiam cih leh Jesu gal zuih hong kipan ta. Nidangin Jesu tawh kinai mahmah, omkhawm, an nekhawm hi mah ta se leh gal et bekin, gal muhin, a gei a pai ngam loin, a gei naih ngam nawn lo. Maw? A Lai Siangtho na sim le uh cin, 58 ah, hong ra ni na, Peter in a nungtolhnate amah le amah bangci dia hih lam pau le serious kisa lo hiam? Na khat peuhpeuh ei le ei a step khat ah serious kisa pahpah ding, oh, i mai kei le kei kiman kik le kilen kik ni i cih theih mateng Topa thu sungah no suahna le Topa kinaina pen i lunggulh hang, i kikhop sung bek, i lasak sung bekin tua pan ciah khia leng a ngei mah kingei zel hi. Maw? Ai le hih lai-ah a ban en suksuk leng tam na ve. Ai zongin ah i hunte no zong tawl ding na hih na man un ah, ken zong sang naupangte tawh hun kizang den hi in ah, nai 40, minute 40, minute 50 val zang ngei lo hi. Hih laitak mun panin ah Peter in ah bang om lai hiam cih leh 70 nen le uh cin, mite mai-ah Jesu nial hong kipan ta hi. Galkapte le mihonte in nang hua pa tawh a kithuah hi lo na hi a, hua a kimanpa singlamteh tungah kikhai ding pa. Ken thei ngei vet keng, zong mu ngei vet keng, cih Jesu nial hong kipan. Jesu i nuntakna, Peter i nuntakna i et tak ciangin Jesu bang taktakin na na nial, bang taktakin nungtolhna lianpi na na thuak. Jesu nungzuite laka mi mawkmawk hi peuhmah lo, Jesu zat mahmah khat hi napi in, hih zah ciang na tun pen tuni-in ah ei zong ei le ei kisik cian ding hiam? Maw? Aw, nungtolhna tawh thilkhial ka hi khat a, nungtolhna tawh thugen gen ka hi khat a, nungtolhna tawh a kikhawmkhawm la sasa ka hi khat a, ki-en cian ning ei. Kei le kei ka ki-en cian na le Topa sungah nosuahna thakin ah kei le ken panpihte Topa in pia ding hi ci upna tawh tuni-in ah ei le ei ki-en ding hi hang. Amen. Ei le ei kiphawk ding hi hang. Amen. Sanggamte, i kideihsakna lian hi. A hangin bang hiam cih leh Topa Jesu pai kik ding i up takpi leh ei le ei mahmah zong i kipuahphat kul bek tham lo-in ah Pasian na i sep kul hi. Mizote in ah Pasian na semin missionary khahkhia, Pasian nasem India state khempeuh laka Mizote a tam penpen ahi. Mizote i tak dan in tak ciang Pasian nasepna thahat lo. Khangno teng bang, youth teng bang, bangci gamlak a pai in ah bi khawng at in a lom a lom a koih in tua zuak in mission nasepna. Tua khit takte tengkul ci dia. Mizote in a tui laitak a tui lo a, tui lo laitak a tui a cih pen na za ngei na maw? Tengkul kaikhawm khangno teng bang lui tawh pan a kipat kaikhawm, kaikhawm, kaikhawm in ah amau i ipte ka guang hi. Tua lui luat un tawh tak ciang a kaikhawm un. Mizo gam bangci dia a bazar ah zuak in a sum mah teng mi si. Ni khat Mizote in ah a khangnote lui tawh pan a kipan amau bel amau thei uh bang hiam cih leh tengkul duh zaw i ciam aw. Tengkul kaikhawm ding a kipan khia uh. Kah toto, kah toto. A tunglam deuh khat ah suang lian mahmah khat na hong hih tuak ai ve. Tua dawn ah aisa bom celcal khat na kah to hi. Tua aisa in ah a Mizote pau hi. Aw no Mizote, bang dingin a no tengkul bekbek Pasian nasem ding missionary a khah maw? Ko aisate zong man ve maw ci. Tua dan mah a Pasian na i sep nop taktak le maw, i pek khat laite in ah, kei Pasian nasep cim tak tai na ci ei. Maw, i sumpi kaikhop tak cia pek khat lai, pek khat lai cihte, pek khat laite i sumpi, Pasian nasep cim tak tai ngei. Pek khat laite, i pek khat lai Pasian nasep cim tak tai ngei. 20 lai, 50 laite sawl vo. Amaute pai thei lo. Huai Topa a dote le Topa bangci dia a lamente mah bangin ah i hih dan uh tawm khat lian deuh leh maw, i pan dan uh tawm khat lian deuh leh, i ngimna zong lian deuh ding, i kingapna zong lian deuh ding. En i kingapna neu lua mahmah in ah i deih lian lua mahmah pen a piang thei liau maw. Tua ahih man Mizote bang, tun gen ni ci leng India gam bup a mipil thak mahmah, koi state kuamah pumpi nasep, amau ci leng ka Pasian nasepna hang tuni ei pen Pasian nasep a kipan pan ding, tua kipan khin ta mailam ah amau tua pek a na nei nupite bang en le bang nasem lo koi hi ci mi zah a lian. A tuh khit uh ciang a, hih pen missionary a ding ci-in ah ciangkhun ah dei khia uh ei. Tua sungah piang khempeuh, mai ahi zong, zasan ahi zongin, a khempeuh a tuam a loin missionary a ding a zuak. A tua a dei khiat mun pen hoih zaw zek lai uh a dangte sa. Tua dan a kai tung, tua dan a Pasian nasepna na kipan. Tuate nupite bang, nidang in ah khamtung pan a tamzaw i pai diam? Ei papite in tem tawi in ah singsa, nupite in sengpua in ah i ciah ciang a, lo pan i ciah ciang a nitak singsa in ah kul in seng tawh singguang in ciah maw? Ciangin amau Mizote in ah a khuanawl a tun tak ciangin a singkhuah uh, khuah 30 a puak le khuah khat lakhia in ah missionary a ding a koih. Kha 6 a cin tak ciangin bangzah hi ta? Lompi khat om hi ta. Innkuan bangzah hi? Tuate khawm tak ciangin sing bang zuak le kikhawm mah. Corona sung ngau, Pasian na in a kineu seh thei lo. In Pasian i lap tohte lam to hi mai. Kuamah in ah kaikhawm thei. Ahi zongin a kipat kipiakkhiatna uh, a kihinkhiatna uh a lian mawk ahi. A ngimnate uh a ngimna. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa pai kik takpi ding hi ci na up le maw sanggam? Pasian nasep kipanin, piakkhiatna kipanin, paikhiatna kipanin, sawlkhiatna kipanin, tua bek a lungnopna le tua bek a mailam thupha. Tate thupha pen Pasian nasepna pan hong luan kei leh thupha gil hi lo. Pilna i cih khawng pen Pasian kiang mah pan hong pai kei leh leitung in hong luah mahmah i tate lungsim. Tua ahih man leitung in ah i lungsim hong luah loh theih nading a, Kha Siangtho in na hong sep theih nading a, aw Topa, ken nang nong pai kik ding uh ei, nangma nasem dingin a nungta ding ei, ka hih theih zahzah in ah, ka nekna pan ahi zong, ka dawnna pan ahi zong in ah, kidam in ah, hemkhia in, khenkhia in ah, Topa ding zang ding hi. Ai, tuni in ah Peter nuntakna tawh kizui a i muh ahi. Peter in ah Jesu na gal zui step tampi tak tawh zan khat thu in ah tua dan in na piang ahih manin, ei thu-um mite tuni in ah, aw, Peter i nungtolhna pan tha la in ah, aw, ka innkuan uh, kei mimal, ka tate a ding in ah Topa lamah ka kimakaih theih lohna uh, ka thahat theih lohna uh, mite lawp ei, mite diangdiang ei, mite bangci hiam khat ei, ko sungah, ko innkuan ah lawp theihna le ukna le bangci ding a kilamdanna om thei kei i cih leh, aw, a kinungtolh ahih manin ah a kinosuak thei lo maw? Aw, a kinungtolh ahih manin ah sathau nilhna a kingah thei lo maw? A kinungtolh ahih manin ah Topa lamah nosuahna om thei lo ahi. Tua ahih manin hih Peter i nungtolhnate kei a tawh a kilamdang kha hiam? Tua dan mah kei a sungah om kha hiam? A om khak zenzen leh tuni in ah ei le ei kiphawk ding hi hang. Nungtolh kawmkawm in ah Topa in thupha pia thei lo hi. Nungtolh kawmkawm in kibia thei bek hi. Nungtolh kawmkawm in Lai Siangtho kisim thei. Nungtolh kawmkawm in kikhawm thei hi a. Ahi zong nungtolh kawmkawm in ah Topa in thupha pia thei. Aw, nungtolh kawmkawm in a tawpna, lutang natna, khasiatna, lungsim kitakzanna tawh kitawlnga thei hi Peter dan in ah. Tua ahih man tua bangte hong tun loh theih nadingin ah i kideihsakna a om, i genna a om sunsunte Topa in ah a thakin ah thupha pia ta hen. Ka hun tua zah hi dingin ah, siapa na hun hong piak leh tawm khat pulak hong pia thei hiam? Aw.